Ӕгас нӕм цӕут нӕ чысыл хуртӕ! Кӕддӕр ӕз дзырд радтон, ӕгас дунейы адӕм сфӕлдыстад кӕй хӕццӕ кӕндзынӕн нӕ адӕммӕ, ӕмӕ йын абоны онг дӕр дзуапп дӕттын. Абоны аргъау дӕр уый тыххӕй у. Нӕ ауалоли? О, алӕмӕт, лӕг уый тыххӕй лӕг у, цӕмӕй йӕ дзырдӕн дзуапп радта, кӕд нӕ аргъауы Чъерттымханы хуызӕн нӕу, уӕд. Цӕттӕ стут уӕдӕ? Райдайӕм. Чъерттымхан аргъау. Цардис ӕмӕ уыдис иу мӕгуыр лӕг Чъерттымхан. Уыдис ӕм иу ӕнахуыр миниуӕг. Ӕдде цы бызгъуыр тардта, уыдон се ппӕт дӕр сӕ хӕдзары тымбыл кодта. Иу хатт ын дзы иу фесӕфт. Уӕд мӕ фыдӕн фыртӕн ма фӕбӕззон, ӕз ӕй куы нӕ базонон хуыснӕджы, загъта Чъерттымхан. Райста къобола ӕмӕ райдыдта хъахъхъӕнын йӕ бызгъуыртӕ. Дзӕвгар рӕстӕг рацыд чысыл, чи зоны, фӕлӕ хуыссӕг ӕрцахста ӕмӕ ӕрбадтис бандоныл. Кӕсы, ӕмӕ уӕртӕ рувас ӕрбахъуызы йӕ фӕллоймӕ. Фелвӕста йӕ къобола ӕмӕ ныр ӕрцӕвон, зӕгъгӕ, афтӕ рувас дзуры. Ма мӕ ныццӕвдзынӕ хорздзинадӕй бафиддзынӕн. Цымӕ мын цы сараздзынӕ хорзӕй? Бафарста йӕ Чъырттымхан. Паддзахы чызджы дын бацамондзынӕн ӕмӕ дӕ схъӕздыг кӕндзӕн. Фӕлӕ мын дзырд ратт, кӕй мӕ хӕсдзынӕ хӕринагӕй ӕмӕ куы амӕлон, уӕд мӕ кадджын ӕгъдауӕй кӕй бавӕрдзынӕ. Чъырттымхан йӕ мидбылтӕ бахудт ӕмӕ загъта: Ацу, фӕлӕ мӕ кӕд асайдтай, уӕд додой дӕ къона кӕны. Ацыд рувас, кӕмдӕр ссардта ӕртӕ зыгъарӕхцайы, йе взаджы бын сӕ бакодта ӕмӕ араст ис паддзахмӕ. Чъырттым хам йӕхицӕн скодта ӕхца нымайӕг, зӕгъы рувас. Уыдон нымайын кӕй бон у? Авӕр ма мын дӕ тӕрӕзтӕ барынмӕ. Мӕ чиу чиу цы хъӕздыг лӕг фӕрсы паддзах рувасы. Мӕ хъустыл куы никуы рцыди ахӕмы кой. Рувас дзуапп радта. Ау, нӕхъӕн дунейыл хъуыстгонд куы, ау, куыд никуы йӕ фехъуыстай ды? Стӕй ма иу хабар. Чъерттым ханы фӕнды дӕ чызджы ракурын. Цӕй, цы зӕгъдзынӕ? Куыннӕ бацин кодтаид ахӕм хабарыл паддзах, кӕм ма ссардтаид хуыздӕр сиахсы? Райсом дӕм Чъерттымханимӕ зындзыстӕм, рарвит иускӕй нӕ размӕ, загъта рувас ӕмӕ алыгъд Чъерттымханмӕ. Дыккаг бон рувас Чъерттымханыл скодта йӕ бызгъуыртӕ, йе скъуыдты дидинджытӕ ныссагъта ӕмӕ араст сты паддзахы галуанмӕ. Фӕцӕуы Чъерттымхан йе скъуыдты дидинтӕ афтӕмӕй. Дардмӕ та зӕрин цыма йӕхи зынаргъ дзаумӕтты сфӕлыста. Бахӕццӕ сты паддзахы галуанмӕ, фӕлӕ сӕ хъӕуы цӕугӕдоны сӕрты хидыл ахизын. Рувас дзуры Чъерттымханӕн. Ӕртӕ паддзах рацӕуыны размӕ йе фсадимӕ куыддӕр хидӕмбисмӕ бахӕццӕ уӕм, афтӕ-иу хидӕй ахау ӕмӕ-иу ныхъхъӕр кӕн «Фӕдис! Фӕдис!» Дон дын дӕ бызгъуыртӕ аласдзӕн ӕмӕ ды бӕгънӕгӕй баззайдзынӕ. Куыд загъта, афтӕ бакодта Чъерттымхан дӕр. Паддзах фсад йӕ фӕстӕ ныккӕпп ластой ӕмӕ йӕ донӕй раластой. Радтой йын сӕхи дзаумӕттӕ. Уый йӕ цӕргӕбонты дӕр никуы федта ахӕм дарӕс. Йӕхимӕ ракӕс-бакӕс кӕнын райдыдта. Паддзахы хӕстонтӕ та сусу-бусу кӕнынц. Нӕ сиахс цыма ахӕм дзаумӕттӕ никуы федта, афтӕ дӕр йӕхи. Раст стут, дзуры рувас. Ахӕм ӕвзӕр дзаумӕттӕ никуы скодта йӕ уӕлӕ. Ацыдысты паддзахы галуанмӕ, уӕдӕ цы уыдаид, чъерттӕм хан ракӕс-бакӕс кӕны дистӕгӕнгӕ. Ай цы хабар уӕй фӕрсы паддзах, никуы ницы федта ӕви? Йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди дӕ галуан, дзуапп ын радта рувас. Уый тыххӕй афтӕ кӕсы. Ӕнӕхъӕн къуыри хъӕлдзӕгӕй чындзӕхсӕв фӕкодтой паддзахы галуаны. Къуырийы фӕстӕ паддзах афтӕ: Цӕй уӕдӕ йӕ ног хӕдзармӕ аласӕм чындзы. Рувасы хинӕй ничи амбулдзӕн, ахӕм ӕмцӕдисон дӕ куы фӕуа, уӕд дуне дӕхи фӕуыдзӕн. Алоли, дуне аргъӕуттӕ дӕу фесты, ӕндӕр ма дӕ цы хъӕуы? Мӕн хъӕуы, цӕмӕй дарддӕр Чъерттымханы хабӕрттӕ ракӕнай. Дарддӕр уӕдӕ хъусут. Сӕмбырд кодтой фӕсивӕд, иу уӕрдоны байдзаг кодтой сызгъӕрин ӕмӕ мулк, афтӕмӕй ацыдысты. Рувасы хин сын афтӕ, ӕз уӕ разӕй азгъорон. Азгъордта размӕ, йӕ фӕндагыл кӕсы ӕмӕ быдыры дуне фос хизы. Адон кӕй фос сты? бафарста рувас. Ӕртӕсӕрон уӕйыджы дзуапп радтой фиййӕуттӕ. Эх, дзуры рувас, уӕ хицау кӕрон ӕрцыди, фарны фӕранчы авд фырт йӕм цӕуынц марынмӕ. Стӕй сымах дӕр амардзысты, куы зӕгъат, адон ӕртӕсӕрон уӕйыджы фос сты, уый. Зӕгъут-иу, адон Чъырттымханы фос сты, зӕгъгӕ, ӕмӕ мын уӕд ничи бавналдзӕн. Уый фӕстӕ рувас ӕртӕсӕрон уӕйыгмӕ азгъордта ӕмӕ йын афтӕ: Лидзгӕ, лидзгӕ, уӕйыг! Диссаджы фсӕдтӕм цӕуы ардӕм, марынмӕ! Фӕтарсти уӕйыг, цы куса, уый нал зоны, ӕмӕ йын рувас арвыста мӕкъуылмӕ. Уӕйыг мӕкъуылы хуылфы бамбӕхстис, рувас ыл арт бандзӕрста ӕмӕ сау сыгъд бацис. Чындзхӕсджытӕ бахӕццӕ сты, фос кӕм хызти, уыцы бынатмӕ. Ай кӕй фос у? фӕрсынц фыййӕутты. Чъерттымханы, дзуапп радтой уыдон. Дис кӕнынц Чъерттымханы хъӕздыгдзинадыл. Йӕхӕдӕг дӕр хӕлиудзыхӕй ракӕс-бакӕс кӕны. Уалынмӕ уӕйыджы хӕдзармӕ схӕццӕ сты. Рувас сӕ размӕ рауадис, уазджыты мидӕмӕ бакодта, фынгыл сӕ абадын кодта, хорз фӕминас кодтой, стӕй сӕ фӕстӕмӕ дӕр сӕ хӕдзармӕ арвыста. Цӕрынтӕ байдыдтой Чъерттымхан ӕмӕ йӕ бинойнаг паддзахы чызг. Рувас дӕр семӕ ӕххуыстӕ сын-иу кодта. Уӕд иу хатт Рувас фӕнд кодта бафӕлварын, йӕ ныхасӕн лӕг разындзӕн Чъерттымханы винӕ, зӕгъгӕ. Зӕхмӕ рхаудмӕ цыма мӕлгӕ кодта, йӕхи афтӕ скодта. Хӕдзары фсин бацыд Чъерттымханмӕ ӕмӕ йын дзуры: Нӕ рувас фӕмард! Ӕгайттдӕр ма! Сфӕлмӕцыдта хинӕйдзагӕй. Асхой мӕ искуыдӕм ӕртӕбырӕттӕм. Рувас Чъерттымханы хӕс куы айхъуыста, уӕд фӕгӕпп ласта ӕмӕ загъта: Афтӕ радтай дӕ ныхасӕн дзуапп, Чъерттымхан. Раджы схъӕздыг дӕ, раджы фӕцыдӕр сты дӕ бызгъуыртӕ. Фӕтарсти Чъерттымхан ӕмӕ хатыртӕ курын байдыдта. Дӕ нывонд фӕуа, рувас, ныххатыр мын кӕм мӕ рӕдыд. Нӕ, Чъерттымхан, нал уыдзынӕ хъӕздыг. Йӕ къӕдзил атылдта ӕмӕ алцыдӕр фесӕфтис. Хӕдзар дӕр, фос дӕр, сызгъӕрин дӕр, стӕй паддзахы чызг дӕр. Чъерттымхан та райхъал йӕ бызгъуырты, йӕ къухы лӕдзӕг, афтӕмӕй. Афтӕ мӕ хуртӕ фӕцис Чъерттымхан аргъау. Кӕй нӕ фӕбузныг ис ӕмӕ йӕ ныхасӕн дзуапп кӕй нӕ радта, уый тыххӕй фесӕфта, рувас ын цы хорздзинӕдтӕ скодта, уыдон иууылдӕр. Сымах та, сабитӕ, Чъерттымханы хуызӕн ма ут ӕмӕ амондджынӕй цӕрут. Хорзыл амбӕлут, нӕ чысыл хуртӕ.